Kinyi, wewe simama hapa bwana. Very good. DJ, angusha kitu haraka DJ, angusha kitu. DJ. Simama pale hivyo.
ako sawa. Oyo ne mama mwabo. Aye baba. Omwana uno yo. Ao. Kenane na bono chomusekete kabisa kanisa ime. Agendera iko botama. Wana ndoje nga asichwiki chirisa to kuchibosiga. Omoro buriyo na bwesho yege sa FM wechire. Wana abateri ababonsi na mwacha iga. Bono kuba chokande buya. Very good. Thank you so much. Next TV cheito kamoranche gaki mwaro lira bana baitu mabwate biewa. Kamoranche materabo nyaengo airtime bune buenerete. Muya airtime kabisa. Bono igondoche abantu baitu bako bakwania. Omoisi nalega kurukwanga omoisi omocheche gospel nyambati meroka all the way kuruchisemo chirichiaga lirogorogoro USA. Agokwania abantu ba machoge alafu abatebanga ina abantu abaya. Asokurenda omwana ino okurukwanga nero job nyange nyumanga. Nero barende tega lirogoro. Bona abantu babatebaga ngambia mona gasingia. Alafu omongwana okurukwanga nere Mr. Gerard Kriama. All the way from Nairobi, abatebaga arigirite mangana yaiga. Asante sana Mr. Jared Kriama. Na mwese barimo kurigire chima mangani mo arigiro chimese chinugo chakaiga. Asante sana. Ayamase yamukuruase egetie keiga. Lero niko torega iga singincho yogo chingera. Omongwana job nyanginya omanga omwana okiniwa seliro beliga. Na ndipo no tumutume go chimutugaria asoyali nani matoretera matunda. Irebya gosere bobe. Tuendelee tusiendelee. Aya, bono omongina narega igoria jibandi njirega igo omongina bwotondinga yale otondinga yale omongina bwotondinga yale marungu omongina bwotondinga yale omongina yale omongina bwotondinga yale ayale akimbia haraka ngai omongina yale chigocha ngai yato morole omongina ni yale o ne aroyo ke ne aroyo omongina bwotondinga tupigie makofi. DJ nuwate ndio tondiga abo. Naoni ndio bole marungu bamura Naoni ndio bole marungu ngibona ngakora. Ojije nya gitari ogembo gosembo se kuruaria. Ojije tabaka orore gosembo se kuruaria. Omongino bwantorira we nipatie microphone nyingine, patie mic. Patie mic nyingine hiyo. Nange mic ilia ndeli. Patie mic nyingine hiyo. Patie mic. DJ, hakikisha hiyo mic inafanya kazi. Aya, hiyo mic inafanya? Nitengenezee hiyo mic, please. Sanitize hivyo. Very good. Thank you sir. Thank you so much. Tupatie sauti. Wewe tupatie sauti. Abu. Igo. Aba kila bani leba ndo mwa bani leba chua. Aba leba chua na kutega kwa mama. Chua. We DJ bwana ni nini huyo? Sasa nani amekanyara waya? Kwani watumwa? Watumwa dada? KK. Aye. Yeah?
Evitenge, oh, you are vitenge. I DJ. Try party sauti. Eh. Ah. Aya tongali pande ule. Tongali pande ule. Tonjo kitu ile sasa hivi. Esa hivi. Iwo. Hapo. Yes. Wewe nani? Hiyo ni nini bwana? Wewe? Aya, tuendelee tusiendelee? Tusiendelee. Gakio mongina goranja yonte bien. Dan. Ngorio terederia. Machoge. DJ wapi hiyo kitu? DJ wapi? Ngayo mongina oliari. Ngayari. Okay. Omongina oli Eunice Bitengo noyo. Oyo nane no oli. Okay. Abangina oli bamachoge bwani. Na bwaba. Ivo.
Tuendelee. Nata ni okerosi no ya dera tu awan. Nata ni okerosi. Ori oje te ko ichi basi chi ai. Nata ni akorera chi basa wa. Ke. Nata ni okerosi na yare. Nero. Ay. DJ nata ni okerosi na inata ni okerosi. DJ wangu ni aje. DJ okay. Another thing a year. Yeah, another year. Nata ni okerosi. Nata ni okerosi. I'm
Nathan yatorare wia. Thank you so much, asante sana. Aya, ngote yo mugambi ndage yo mugambi ikiri nyakwiba gocha iga. Basi, ro ngayire eri Charles ngayire. Machoga ya Peter ngayire, ngakie korokwa. Ngakie ko gende. Opende ngayire. Ule jamaa kwa wapi bana? Wewe tusaidie. Ereyo. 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 Oye, Mungu mwenye. Oye, Mungu. Oye, Mungu. Oye, Peter. Ayari. Asante sana, tuendelee tusiendelee? Bona asingenje ya maskani y'abangi na bariya ababugi babo abagaka babo bararire abangi na bari barababuraka bariya bababugi bari buri babwira kingero toko na kuinyura ngayi abangi na bari abandi tatu mwikaranse mwese abandi mwikaranse abangi na bariya abagaka babo ababugi kingero. Yes, ndaite batire nega iga to batambwe babo mungina buotondi. DJ nipatie microphone, nipatie microphone. Patie microphone. Abangina balia abagaka babo kurubu machoge gaiga. Bali gaiga ebono. Na Josephine yali. Josephine Nyagondo. Yes, na yali. Chuko chango nchua mwezi. Chuko chaga igambarore. Chuko chaga igambarore. Nkwana na barabuti nkwana. Nkwana na barabu. Engana yemo. Omoyo bo bwene. Nkwana na barabu.
aya mbarenga muri ndate oyo no mongino ngoyo njugo cha ante biaye oyo umomo maeto oyo mongina Mombasa Mombasa nkia ka mbandi kia kwa terra aki ne garati ga moteri yale garati ga ngocha ndasore ngocha ndangu kurangelinde ncho oyo ngakia koro kuyo nipatie microphone bana ayi mwakarua karua abantu badade korra bangina aba mugaga ngaki karansa ayi karansa moi karansa ayi aya wewe nipatie microphone bana wewe nipatie mic omongi noyo momo manyete omugaga ina kia koro kwa Filipo ne arulio yamo machoge wani mwangengo ngakikuruku mongi ngakikuruku enambeli yao yesimi gatika gatika iko ngoja hii kitu umesanitize bwana umesanitize yes haya ongea mami ngakie maiki yaba igagaji wewe saidia maiki mzuri bwana abangina banta tikomanya tigorale koba chokande keidad haya was mpativo yes mongina ngakigorukwa ndiamano yangu bwatira yes ngakigorukwa pili pobaibwa machoge one haya very good oyonero mongina Philip machoge one enambeli yao yesini abantu mbara batuligiriti bono iga batete ko surprise rero yani batete ko surprise ne kiro rero maragoba na inchi ngo surprise inde no muibirani to enambeli yao yesini karatika 07 16 07 10 60 ayo moisio mocheche noro jamangana he abantu mbara bari mutuligiriti bwana omongiro mo surprise ne kira ya mabono maragoba anjo muibirani ngo mendanga matumbo aya chakangu nani nambili migere 07 16 07 10 60 omongino yo garo omongino ngo o Filipo machoge 1 very good thank you so much aya santai very good oyo ngakia koro kuoyo kwana Marieta Nora bitengo karatika onera na bitengo Nora bitengo mongino pito mbiro engere ngi yale ko yanda yedera kala tera mongina ta go bwa kata go tigre bira ndi byo tera korancha yon te bien tan wana wanje te o masubati wana wanje ta matuka nyereire ero bia gosero bole Toena mberi ya hiyo simu ya chake kwenye chake jesome boneka 07 26 38 24 83 ilo ranainde 07 26 38 24 83 bas bali moko to meri report ya inoko chaga iga to mabuanga iga to batambue ga to bari recognize asante sana na injingo cha okano mungina njungo go chara chugo chaga iga oyo nena ngakia koro kwa sanitize oyo ngakia koro kwa oyo mama maeto oyo haya ngakia koro kuyo nora nyansi aboka homo ga ko ngakia koro kwa otuoli machawe one aya onena mongina bo otuoli machawe one ngakimwa kwa na yumo go doubt ngakimwa itabaiga nero oyo mongina bo otuoli keke otuoli no monto mo ko mongina mbiole As, kote Maria ina mbeli au yesimi 07 02 7 88 015 ilo ranaende 07 02 7 88 015 Sante sana, thank you. Aya, oyo onde abunga kiagoro kuyo. Aya, oyinero mongino marungu taribo. Eunice bitengo ne oyo. Eunice na bakoro kwa. Nga kiagoro kuyo tariya. Mirika mora. Otondi marungu rasta siwabuya. Otondi marungu rasta siwabuya. Na oyo.
Yani otondiga nyume to mongino mwengena rorenge tuoni entambe. Ebiya bosere bobe. Very good. Bono to number ya yes nigere 07 28 28 847 847 278. 278. Very good. Thank you so much. Ngogo surprise today. Oyibo moelio abange namba lenga bari 1 2 3 4 5. Aya. Joyce Anita. Oyo Nathan. Oh, Nathan ne roja. Yani Nathan ne royo. Odo chite ko yedeni yae. Ka kiaga yere nyomba pi. Ka kibota ko kurasa Nathan ya atorarabia. Mabu wa Nathan ya Nathan ya sara atorarabia ka kiani akayia ka era pigaki. Yani akayera nyomba pi gaki. Aye, nani kara kura imo. Moga na to na mberi ya igere 07 Karatika 0792 38 05 92. Very good. Thank you so much. Bona bangi namba lenga baraba. Bangi namba lenga bari. Batano. Aya, abangi na batano morochaba. Abangi na batano. Omongi na naro koroku mongi no mongaini o manyeta sakuru na sakurua. Doris donya to mo manyete. Igante biga. Abangi na bari baba na muziki kero mongi na aya ku 500. Aya abangi naba. Bono chibese chu inche mbuga tega iga ngori ngotomero yo manda bachoke. Ngoria. Orori. Oyo. Oyo marungu. Orori ngotomera. Aya very good. Aya bono togana kuchigari ngotomera ande ongera abangi naba tano. Sawa? Aya very good. Ebio sera bobe. Aya very good. Tetu tutene ngoro. Mheshimiwa wamefika. Tutene ngoro. DJ. Chuo chanjo bangi wakara ncho DJ Karatika nga. Aye abangi wali chuo chaga na nyore change. Chuo chaga. Nga. Chuo chaga bangi wali batano. Abangi wali batano. Yes. Abangi wali batano. Karatika iko. Aya. Abangi wali batano. Nga 500. Iko babere iga. Eno chabugo. Eno babere iga eno kuchiabo. 500. Iko very good. Oyo iga yenda bono. Thank you so much. Bia mono. Wapigie makofi. Very good. Thank you so much. Asante sana. Abangi na baba na kwaya baito ba kortega singi ya gusi. We celebrate you. Thank you so much. Aya DJ. Igento keringeroro. Aya moreta yaro mheshimiwa wache. Are you ready for mheshimiwa? Very good. Gabo cheko tukumwalika mguye tumwalika nibia. DJ. Twende. Mheshimiwa Job Nyangenya Omanga anaingia kwa utaratibu. Mheshimiwa Job Nyangenya Omanga. Mheshimiwa ambaye tumemtarajia. Maridadi. Abangi na bariganda mwanda tuna mheshimiwa. Leta mheshimiwa kwa kishindo. Mheshimiwa Job Nyangenya Omanga kwa wapi? Maridadi.
mheshimiwa Fabi. Abagira balindeta mheshimiwa Mocha. Mwa siku kupiga tu yeye Marate Mocha lioka. Marate Mocha lioka. Mwa hivyo kimoja Marate Mocha ni chimero. K Marate.
Mheshimiwa, wewe kile kilimo na kiboko huwa yale mchukua karasi
Mira. Mucho mucho ella. Hey. Hey. Maridare. Tupatie sauti. Hey. Hey. Chau nyange nyalo mtu mwani ngege. Okay, the thing is, I'm so what you want to Todata. K. DJ to egente kiuya. Beki gente kiboronge. K. Alamachoge kwa kertura matitiri. Alamachoge wana wa kerua matitiri. K tata. Haya sasa hebu tukae kidogo. Tukae kidogo sasa. Tukae kidogo sasa. Haya. Yes. Wanjire jobu no mugambi. Maridari no mugambi. Jobu nyangenya no mugambi. Jobu nyangenya no mugambi. Haya tukae kidogo. Abagi na wanumbi ya mwega wa DJ sawa. DJ angushe kitu. Haya. Abantu baito babo machoge mbi ya mure. Very good. Asante sana. Mugambi tuwaganyete oikire gaiga. Wana ekero bari muri gari na tete twikaranse kamuranche birugumbire garia. Na saya nabwateri bagari saine. Bari muri gari mwese pika muranche igo muikaranse. Order. Sukaiga kamuranche. Very good. Thank you so much. Bari muri gari mwese muikaranse. Yes. Kwa utaratibu tafadhali. Igo. Very good. Asante sana. Mbiamono sana. Asenge nchotoro chenga lire na bodire bunalire. Gotwara tole chinga gichingi yaga. Bona abantu bose twikaranse kamuranche. Bari motene gari security mo gonkonya twikaransa samaskani ngoraigo. Tuorobe ngoraigo twikaranse ngora. Inena bantaba ya. Asante sana. Watu wote tukae tafadhali. Kila mmoja wetu apate nafasi ya kukaa. Kero yomoito anyarali bagari wikaransa. Abagaka bale saidi ya rogora abantu bale saidi rogora abayasana baturiyete. Yes, twikaranse twensi kamuranche abangine bali twikaranse mwensiga mugambi ngo mukwani muri nimatenga kiro monta bwata maiga. Kiro monto ga bwata maiga yo kwani mugambi ngo mukwani more kiro monto. Igo bon twikaranse kabisa toba batweleru. Sante sana. Biamono. Igo. Twikaranse igo bono. Sante sana. Pastor Moronya kora nchuko chake gase jukua. Pastor Moronya ndonsi asole. Asante. Abantu baito gakamuranje mubaba twareru. Tukirengo kiri. Tigango tukire. Mbarari batenene. Bari mutenene timaye tigosenga ki. Mwale wanje kamuranje onyogo gotene karanse mayega yebanda. Tobase gotene gatigati onyekole kamuranje ga twikaranse. Abu asona bo ikaransa egetie kiko kirege chenu. Abu asota jitena chenu go karansa igo. Very good. Thank you. Biamono sana. Abantu baito bariyemo tubuatie yamase yamukuruase. Getembe TV barimo tubuatie wetera
abagusi Global Radio, abagusi Global TV, Otis TV, chiredi chitu chonsipi, abategereri bonsi nandonsi asimole, gotokubarigania ayamase yamukuruwega sigetie keiga, bumachoge chache burabu, asisi kuyabene kwarigania, omoske Job Nyangenya Umanga. Barimo waka chibicha kamoranje, mwale wanje mwala ikaransa keiga tumayo kubari bagari waka chibicha. Ngakibono mwaba igabuna abantu mutabu atyo mochoko. Barimo waka chibicha mwale ngekubera asaba likia mangana na liyeko babuya. Chinga kicho waka chibicha ngo cha chire nkonya yamole chinga kicho. Moskeiga igo, very good. Asante sana. Asante. Nimba tenga kero monta hata ite kutio karro Mugambi. Is okay. Lakini rende kamuranje kara ikaransa egana ritukutuara murubiri rumia. Abasacha abando je babete chisuti buya ngakibono emokine te masomberera. Ngakibono mwakine masomberera tata na abakwani rekabere gatatu mukali kwibwa. Ana abagaba ngina bara abagumiringa ngi ine ngakimwaba igabono. Abantu bakumeti. Mori ko batel basoke. Wana ngakitata mona yani muatere limo kutana yani mutare wanje musukige muikaraze. Igo kamoranje kababanta banene igo. Arroba aye. Sukai karansa muturie. Asante sana. Wana nta tutokire kire. Amachi na rogora atubuata amange. Amachi ale saidi ya rogora amange. Aya, very good. Thank you so much. Mbia mono. Ase chinga kiechi, igonta gete tomos Kenya sai. Abangwana bari moteri ina aria nyo security kamoranje, ekarmo kobeka security etamoi karansense. Ondeta yogo kuno Mugambi yako save. Mugambi nkale takona kukiriro Mugambi mono Mugambi nkale. Barimo ikaransa mo baso gutanga abantu bari maega. Bantu bari magega anyiko gotere no tere ne kore maega. Eco distance COVID is riri. Naomba hata security wote mukae chini. Muntu tayo kuno Mugambi na inumbu ya more. Yes. Aya, abageni baito bari mwachire gaiga twabariganirie. Aya, toturie abantu tukire. Igonta abantu bakire mayiko batengi tokora. Kamoranje tukire. Order. Abasaja bamuri matega igana abatebiri kamoranje kira. Musaja narari obegete t-shirt imbariri girangora tataye. Narari obegete t-shirt imbariri rangora. Arthur brothers. Arthur kira igo. Tukire igo. Tukira mwanje kira. Wenda tabantu tukire kabisa. Umusangerikano yugo tugayo chakana masabo naende go tugayo chakana masikani. Gutata masikani ya yabo romba komo elio. Abasacha barimo gukwana naende na abairore ni marakabere kamoranje mukire. Omuntu gusumbuanga chorando yomo. Abamurabarana bonko ba assignment momo mukigoro momo iro kuchimwinaria. Yako barabona ndojenga asibari mwachire maega naende. Oyo igakoro kumuiberania kurwege saifem. Orio gochitanga nchikoraki chibagora. Ekaruture kabo machoge igotwa chako ene kiangango chitanga tore nchibagora asa masikani. Tutagetie mangana maberere tudete tuchitanga burungi. Omugambi tutwaganyete amone timu yaye baikirega erebya gosere bobe. Utokumwe nyasaye ngambye muna sengi nyasaye umurendire. Ase safari ntambo ikirega iga naende gotokumwariga ninka. Nabona senchire ya masikani ya bene. Igonta gete kwariga ni mupasta atokorera masabo arapu kuruoro mane ko batebya na kitoko genda gucha sensemende. Mupasta kora nchenga yero mupasta uri acho chagaiga. Mupasta uri atwariga ni masabo acho chagaiga. Abageni baria bachire amono mheshimiwa Job Nyangenya Umanga. Mheshimiwa Balozi Walter Mwenga kuruaria Kitutu Masaba. Mheshimiwa tunakutambua sana. Asante sana.
Mheshimiwa Kurwari Nyamira County, asante, tunakutambua, karibu sana. Mumuranara aliyo gotebanga, mumuranara gotebanga mtu tigaturagire aka Babuji omo science. No are gali muntu uri mamuro cyo munayigotete wiya, no are galia. Amo nabagambi banda abangi bari mwakire galia omuntu uriya Kurwari ruguru Nyamira nera natini no bwe MC Babuji tugusabere tamaya tateruti ya minto nayo nyakuyuma chimaya. Wane karumwe ikaransire igo nabagani bande bari mwakire gaiga. All protocols observed. Tuabari gani ya senchire ya bene. Mupasa ngayare, mupasa koranche, mupasa uri ngayare. Ayo mupasa are. Pasa nchugocha. Mupasa nda tachigocha gaiga. Mupasa nda tuchigote negocha gaiga se. Evan, thank you so much. Pasa nchugocha ga koranche. Very good. Mupasa nchugocha gaiga. Nchugocha mwensi. Nchugocha mwensi kamoranche. Iko tole yamase yamona kieko hara tutaite ko kubuat amangana ya bwango maite to kuida chinga kimono bali barasembe bagutukumetinga ngaki igobono gotuku kwana mangana ya so bwango tumanyetinga igotuku na kuria airtime yechi TV chido chonsi pichiri torigereti gaiga ngagetinge tubar igorari yara kubabia bali mare mai gari mono cha pasta bali ni igoraria waandishi wa habari waende huko juu. Very good, thank you so much. Bono lende nganchire bona bapasta kamuranche mutiri ni gorogaria asenchire bene basukere igo baroseriribaga mo kondosiri microphone iriende ebenchire ngabune yigo. Asante sana basumba banyasaye asugwanchira na gocha asiritukuria rero na kubeka umuruberio yase amaboka nyasaye egekogera ebibilia gotebanga omochie otagachiria mona nyasaye abako yuagacha igo bagokorega siyabusa no nyensiasa egokorwa onyete egokorwa asubura ibo nyasaye bari bako yekorago bagokorega siyabusa koranche technician bangere microphone ngere on pass the microphone and then pastor you take it over from there. Karibu sana. Hello. Hello. Mwamugusi. Bantu ba minto. Umugeni tuwaganyite gachire. Tokwirana nyasawe ito ngambi ya mono. Asenge nche yamaya. Akolire asipara ganyalire goika tokubura ni asomo yumya tuensiemo tusimame kwa maombi tumshukuru Mungu kwa sababu ya muda mwema ambaye ametupa. Tumefika kwa uwanja wa Liamo umachoge yaito ogwakire nyasaye biye kagera twetaba mura nganto konyara kwa babusa tutubata abagambi nyasaye otoira abagambi tokumwakira ngambi ya mono oyorange naye kabe gitego bya bagaka mutebya rusie irinde tumwakire nyasaye ngambi ya mono gusaba tore wetera sekretari ya tata nelio mwana nelio moyo mutagatifu amina. Tata itore igoro lietalia olisikwe bonda bwa boche wanja kwa okorekane nsai gabuna igoro otoe bone ndagire ya ito ya bono oturusie bibe bya ito kuna batogo tigaba gatochegia tubisogo tubeka sogo temwa neo tobo bali kurwa sobo bibonse amina. Obonene burasta tanasomwana na somo yo mutagatifu na bwalinge kale bali bono burabe emyaka yonse amina. Omonene nyasaye twakoire nere ngambi ya mono asenge nche yamaya ayawato koreire intwe mwanya bantu naende tole bitongire byao mbiya mono asama ya kwaire mwanya bantu bonse wato ikiria siritu kuria rero asenge nche yamaya mange
mbiyamone kyegere awato eta abaibuli bagatorera naende bagatukinia amona abana watoira ase amaboko aito twakire ase egeti ekeiga gokwiranera ing'ambo ya mono watoira abagambi watoira abagotora twakwiranera imbo ya mono bono ngusaba toro twabire amamocha aito turuserie gosari gwaito kyegere turi mwanya bantu abatoko gosaso gokwana twagosaso korengereria nonye nase amakora gusaba toro twabire ekyegere ntuna abana bao gusabira turi abagambi baito abagwatoreteire busi bwaito abagwatoire erinde batura ase omorembe kubori turi nyasaye oba omorembe obaye obomenye obworora ase chinka kyabo ekere bagosoka na ekere bakoirana nyasaye obasesenie mbuyamone ekyegere wendere tukubeka omorembe ase serikali yaitu abanene amo nabake ase kyabizi kyaitu abagambi baitu barange naitu mono nabarare naintwe nyasaye ase eng'encho y'omorembe twakoiranire mbuya mono siseni abana bao bakire ase egeti ekeiga ase amang'ana toratebania na kuburania ase eng'encho y'omogambi ito ky'obunyang'enya oyo oboririe ekero gekeiga kia omachoge chache gobori tore nyasaye ogwancha kwao gokorekana asare gokorekana ase abamachoge bonsi erinde nyasaye ogwancha kwao goikerane erinde omogoko okere oyo amonyare goikerana obuya bwao n'amabere ao bimente kasi nyagitari kyaito chisukuru kyaito abalemafu baito barase egati yaito nyasaye siseni akere oyomo twasabira ase eng'encho y'obuya bwao egekeke gionsi turabera ase egeti ekeiga kabe egati yaito buna omorisi oito buna omotang'ani oito twasabira yonsi wetera ase erieta ria kristo oyo ore omotori oito amina ase erieta ria tata nerio mwana nerio moyo mutagatifu amina nkwande omopasta oyo tuterine nere eng'anangu kwane nkeneye nchamareta Francis Onami omokatekista seito ninsame sabakwa omokatekista nyamiobo ibencho eng'aneye mono indi yeng'encho nereye ekere turi moyo mbuya toine n'amasikani toe obogima amasikani abogima ore nabwo tigaboe bw'entoki amasikani ekere omonto akogosiema gochia riso ime igatagete gosiria etaye yao nyasaye asiseni abagambi baito ase bagweta nabari tokobasira ao tigatobe n'omorembe tigatorera ng'oyo onde naisaine tigakorera ng'oyo taisaine kanga agakwa oyo taisaine kanga agaswa amache ime ari meritarorekana yaya nyasaye otoire omoyo ng'erinde twensi amo tenyare koba abana ba nyasaye mbuya mono naende mbuya mono kino oli otigarete korwari mata ase enkuberi yaito tabande nyasaye akang'a obomoyo tenyagosire nase okoene n'amaya aya nyasaye nyasaye abasiseni mwensi ase ni omogambi ominto tibwaboa omachoge ene yao machoge ne yaito soka buna mumura otari kwaboa kendi gionsi togenda bosi mbuya mono pasta karibu. Bwana Yesu asifiwe. Oyo no Bishop Joel Ouko Ong'ang'a orwaria itare mate enkeye ne yaituga igonsi igaiga igondigete tosome gente gesini ni omone nago tosigita omwana oito kwarwete ng'umbu aria nyasaye moyare ende osambera abantu chiachari nkoira kira abantu tato otonendere omwana oyo ikire ganto hoteba amina ekebunge gekesana emostari oyo omonto etembasome omositani omorieretiere rori agote omonene ngokwana ari nere iwonta getomorandia tosome ate getabu giokomanuka isano na emo osome ibere okomanuka isano na emo
osome ibere okomanuka isano nemo osome ibere iwontegete omukatikist atosomera manganaya naende tokomoroko mwalimu welingana isano nemo ibere igegoteba nkaligereria nkarora abasani nkarora ebarasi okay ingirorere buya nkaligereria nkarora ebarasi endabu naere oyo yelinete narenge nobota akaegwa egutwa agasoka buna oyo orabuwe naende buna oyo orabuwe elitwa igure nelingana lya Nyasaye yani agachikorigereria Yohana karegesege singa kya Patimo akarigereria akarora agaterugorigereria omwana oyo asokire okorokwa topu nyange nyabwomanga ocho asokire igakoegwo botarero twamoye nenguba asoke agenda chikorwana tari akogenda korwana kobugwa igakogenda korwana muno yogo chikobwa naende muno yorabuwe ase igonto ikomotuma kogenda kobugwa Bwana Yesu asifiwe Ntori gotobo mwana oyo asokogenda kobugwa iwe twamutumire twamoire obota nechinguba agende korwana muno yorabuwe naende muno mobui naro twamoreta rera toche komoenguba tomotoma bogori mechandere bomacho asayo topunyange nyabwomanga norio kona amerito kona gokunagari gokwana nagechi omwana orio manya ng'abantu ababosi bakira emechando babwate mu machoge nero bakoretera ng'abagotume endororo parliament dasaba muno basomete bari naye ntomaitiga no muno sobu na romoremu endororo muno yogo chikobua aende muno yorabule otoretera magero mu machoge nyara komekame haleluya Mtogo teba ngomwana utagenda nyumachibaya imorete yare tomosukume chopu nyange nyabwomanga haleluya amen ngosa bandi gokora mariko tuwasomere Baba katika jina la Yesu Kristo tumekushukuru tumekuinamia wewe ndiye mfalme tasama jinsi ilivyo vema kwamba leo hii tumeleta kijana Job nyange nyabwomanga tumemtuma aende parliament Machoge yote mekusema kweli aende. Asante Mungu kwa vile tumekuninamia, tumesema utuchalie mema mbele. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mubarikiwe na Mungu awasaidie sana. Amen. Amen. Pastor Muronya no ali na itugaiga mugako minto mukoro oyo tokoreire mirimo tigara turaigwe sauti yaye. Sante. Minto na wakwanirie kogoro bari gokiambuya muri poa asoko ganya ogotambe gotambe bibiri gego totebia nga bari baganye tomo omanyane nyangi igo baganyete bakasundoka bakarara ataiyo kurendo botuko gati ege turige gacha ng'omonyuomi oyo Wakatoka abande basundokire kitaya cyaba maguta yarire mbuya mono ekiyaera maguta inataraera moganyererete obuya igobokorware ono gonari gosabaiga abaminto basabi katikista mbuya mono asenge njogwa igweteri okogania nabwata asore naende nagotebeti nkoberia yagotigete okoreki okorera Nyasaye mirimo momuroye nkoba ya musambete igaita abande lakini yare gakoraki ikamwabere kera yamonyora gesieri ikamwage kamanya ase mongaye emirimo nere ntagitonkorere ye mirimo this is the work the Lord designed for you bemone kiagera kwa kwanira mangana mange naende natukwana igotokona kunyairure atukona kunyairure pastor ntwe kanaranga nerura cyatukorere omugano omoyegoyi okay bono tigamba teyibona abaminto iga inche tingotwara mange ngokwana amange ninyakwane leita
nimbe kuna komolikira mangana amanene buno kuganirwa Nyasaye kuri ase igo nare ko basaba iga minto mogeni ta chatenene usemo go tutatenena go ikaranse mobaya ama baga ikaranse bari baraba go tukobabwa ase igo ninyegenete ngamo moganyererete moigwo mwana inoyo maiko ogokwana taribo ya kara irangora tata kara irangora mbuya mono timbarosia oh poa sana soko barosia poa soko barosia tigankwa na igana ki abaminto babeire gurende bono inteninde no mogoko tinkobea ekiagero no mogoko toreta ntoke tisegi no mogoko toreta tigankore ngaki nayo igwete ngakango ndetakuan please karuri baganya sa akole mirima sike gwande kasiki nkoro kya abantu bose tigansabebwa tato itore iguru muna korengana abaminta batanga nabasabire ogosaba gwaito inkorianga omoikaso eti nkoro kya abantu abonsi bareke gwandeke totwarero memoromo tokwane nkwane emo totware birengere biro kya sahamo elinde aye toganya ningo gwa akira maguta ogochorwa muna gwa chorete Daudi na barobereta abande abange bakaba abantu batano na babere abanene ukabanga uganja oyorenga mokogoti ukamwaka maguta akagamba buya asense ya Israeli buya mono kuna korengana gwa chorete umugambi umutangani abantu baganeti kire nyumba ya rete tumbugambi bagatora enyumba yemeka ekanyora Saulo akaigwo bugambi ukamwaka maguta akagamba Israeli nabo igorero omwana oyo abamwabo bakira abagotuna abake bamwaka maguta elinde onye kwa motorire atokorere mirimo atorose tikipara atorose tikisukuru cyeito kinyagitari cyeito emegondo yaito akwana abantu betise kinde tonyore mesaada togo simeka tuasimeka buya twegenire omusangerekano bwe tukuri arero nkoyokorore tore no morembe tore no bobwi twasabira aseriete lya Yesu amen buya mono kageretenga odio tenene tomoyega intwe ono asante twara ikire iga wow aya tenga tokore yes ngatomoye kiroga ikaranse aikoke koruo igo aru atake gokwana komo atore kirogo. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana biamono sana catechist omo pastor the two pastors aba pastor tusigete sana tiganya sai abasisenie ande biamono asinge nchia mangana maya asebono iga igonta ke tutura se mudi ye kanisa mutagete Douglas yotizo na igunge muarosa igo muarosa muta Douglas yotisache nkoroki kori muta etabaredere change mutagete wikebe change na wana yuko mutagete wikebe change mbale ngala mutagete wikebe change oh my daddy, thank you so much. Bono onye kolega bu nkoranje mbekere ngai otiso ngai mwaro otisale mweki nguruje speak echigoro very good makofi otiso makofi aya chigoro very good thank you so much Douglas otiso abantu baminto koroko boke kabire yenga buyamorera kiri umugambi toteka ndogote umugambi tatireka yay ding no mic check I mito irondero ayaba kione
bairi yate machoge ngai mwacha tete ko tamanga goikebe bali ba tamanga round yero ikebe change goikebe ni ko song o ko ngunga na boko na ronkonya nchenkole na ko chama abantu bamachogera ambore koraiga igonta getote byo montorense mogabo omo machoge tari wakiru matitiri motego igo na ande mbara yuwatenga mo machoge tari wakiru matitiri. Very good, thank you so much, asante sana maridadi. Haya omo sainara yo tere togo tera kwa job nyanganga yermo sauli usainara ya amekaa hapo hivyo kuja haraka. Wewe kijana kuja haraka, kimbia hapa haraka. Chua. Very good. Hiyo kazi yake iko wapi? Ikasi yanjile kika maridadi. Kisha weka hiyo hapo hivyo. Yes, asante sana. Uko nayo? Ako nayo. Wewe kuja hapa juu bana. Kuja hapa. Come here. Karatika, yenda kuchiaria somo gambiare. Yenda somo gambiare ochinere bieka. Oko woki nere gochagaiga. Na ando ko moteria tenge. Onyorage yari America gato kama tenge bukuma bwa bari my friend. Bije weka hiyo kitu. Erabieka. Ere no mheshimiwa boka. Simama hapo Mugambi, you don't walk like that. Achukuta higo. Tanga kuruwari hoteka usaga.
Onye go trochi go we muteko ko moiga. Akaba ko moiga. Ndege timu ke ya ta kum omo murege sora job nyangi nyomanga. Aba nyanga imola ya tango. Aba latika chiminga imola. Aba sewanga brrr. Kori moiga. Kori moiga. Kori moiga. Kori moiga. Kushoto. Kulia. Kushoto. Kulia. Kushoto. DJ. Produce a flavor. Koriga. Iga. Mondo tarara ke mugambi ganda ganda karanzali tubasa wotengi ya sabari wachedere entambe karansabu abangi nambare jango gotengi bali ayo mugaga bali cultural dancers ngai bali where are the cultural dancers where are they chuko changa kana kubangera ini eno ga bokano boli bwango korango bwango bokano boli kora bwango ekaraba gandra tego embaramba mana ka stand by embaramba kwa stand by elebia bosere bobe yes, very good. Embara mabakara ko stand by. Aye. Ke! Chumora ke data. Ke. Omonto yona yaru. Bega embara mama bwangu. Teno kwa nate. Yes. Ara tuana nyo kwa monto wa America. Kana kwa tino mwenga. Omwenga. Abantu naitu amo machoga lambu mole. Ege mpege tangani. Ege tonati esere ya chop. Lero mete kisidi kiasira. Chikomba kitie kiasira. Iga kurigere bintu byana se YouTube matera. Ase YouTube. That's why na chaga na ntansera. Abangina bari twara batanga na barabu bose. Ke. Abangina bari twara batanga na barabu bose. Abangina rambe ke tomo kuma ka mwezi pi. Tomo tabia connection. Connection. Aya, DJ. Twende. Ugongo sara hada mana ko tirimbo kande to mosini ko badai achiniwa nyine mokerego toje asisa yo kitu era ili moko bange mwanzo kulimo twende DJ Che tata che omondori. Venga, diga tu ne sema china. Security yamo la tu china. China la Yesu.
Sema jina, umwasikia, jina la Yesu, umwani kwako, sema jina, jina la Yesu. Sema jina, connection. Sema jina, connection. Umwasikie, connection. Jina la Yesu, connection. Umwani kwako, connection. Sema jina, connection. Sema jina, connection. Jina la Yesu, Asante sana. Mugambe gano ikaranze. Mugambe gano ikaranze mbarambambe itete tisi iga. Aya babuji iga wake tege. Are you safe? Ndarengo mheshimiwa balozi wote kama ako sawa. Inaara tege aye mugambe oringo mororengo. Alafu vile tunaendelea tukae tafadhali tukae. Buna togenda taigo. Buna togenda taigo. Thank you, tukae tafadhali. Asante sana. Bwana mbuye nande twara changamuka yona liere bia. Dogoralia. Ntobwate chance gendere tororo ya marioga aria yo gotango boroire bwa COVID. Anya korega iga turabe tu sindani, gendo betu sindani, ntobwata marioga aria makongo aria konya abantu mbabasukanyoro boroire bwa corona. Ngogenda uchirogoroga aria mheshimiwa na bangeta mangana ikabisa na babisa baito ba health ngo genda uchigari mu bitu sindani. Thank you so much. Asante sana. Ekatola ndrata higo abantu walimo ukaronga ibale. Mheshimiwa, kuna burudani hapa hivi tumekuandalia na wageni wako wa heshima wale ambao wamefika. Kuna burudani tumekuandalia, traditional dancers. Hawa ni wamama wa humu nyumbani ambao wanaongozwa na mzee ambaye kwa njia moja nyingine hatembei, lakini Mungu amembariki kivyake. So wakaka bari nchuko chagaye nabangina bakuna asinini ndate bakuna asinini gabatambu inga na wabare gaiga bakuna asinini ekogera bakore practice sana kurumambi mpaka bono iga. Yes, bangere microphone yeye. Thank you so much. Mheshimiwa Paul Angwenyi, tunakutambua sana mheshimiwa, karibu sana, asante sana kwa kufika. Na Mheshimiwa Onderi, tunakutambua sana mheshimiwa Onderi. Hawa ni waheshimiwa wetu ambao wanafanya kazi katika Kisii County, tunawatambua kabisa, karibu sana Bomachoge. Wametoka all the way, so wako hapa hivi siku ya leo, tunawakaribisha kabisa. Karibu sana. Karibu. Asante sana. Ekarna abari bageri go nabatebe nga mukore bwangu mwebanga bwangu buna bantaba ngeni etakekaye moiga mokongwande binte bwangu bambekere nge machiria potiso ibabu. Very good. Haya, very good. Mnaangalia upande huo, asante sana. Iko omugakoria nyatukinta mboria uyu mzee ni wa Maumau abagaka babatebanga abantu ba Maumau bagusimba ari ngoro mugakoya no ari nge Maumau nabari wandrete bakaleto busibure na babo Kimathi mugakuri muroche mune tukie yure igo ikineke manyereri ogyo kurwanira busibura sense yito ya Kenya ande meibirero no kurwanira busibura bwo bantu baito babo Machoge chache. DJ twende abagaka kongonteke ntekibwangu buna mwegerete eta ikanere itogane bwangu alafu Michael MC tafadhali, ile utaratibu vile watu wanaenda kupeana speeches zao tafadhali hakikisha iko sawa, alafu unakuja tu unaniambia ninaita nani, haraka mambo inakuwa hivyo. Asante sana. Haya, toenda kwa Mavu. Abangina Mavu. Yes. Igo. Mavu. Yes. Igo.
Mheshimiwa Job. Kuja hapa. Kuja hapa. Mheshimiwa Balozi kuja hapa. Mheshimiwa waheshimiwa wale wa Kisii County kujeni na mheshimiwa hapa. Mwota ngina bangina abakira. Igo. Karate ngina bangina abakira. Okay. Iganto kuma yana ngatore. Haya, asante sana. Wapigie makofi taratibu. Asante sana, makofi taratibu, asante sana. Asante sana. Tuko karibu kumalisha na entertainment alafu tuaisire gukora. Tuikaransa. Asante sana, biyamano sana. Biyamano sana. Tuikaransa bari kamuranche muba sukuti negati. Security kamuranche no enu mulegabo abantu bari mega yaino mwikaransanse kirege ntokere sawa gai. Muntu tayo gosari molembega. Yes, DJ ile bandi ya machawe ngajire ile timu kubwa yote. Tupatie ile kazi safi, ile kazi ya mheshimiwa. Tupatie haraka tafadhali, msimame haraka. Akarongo barangari mwami okubwango buna banajeshi. Mwaka na ale go talikora lakini agokigita so kimwelete maridadi. Wanasimama tu hapo hivyo. Very good. Hapo. Asante sana. Huyo mzee umugako huyo abagaka balia bakomo kabisa. Bwana, aye, very good. Haya, DJ fanya haraka bwana. DJ nitakuamusha. Hapo. Yes. Umachole no sikio yekeire. Owe kile kabisa. Umachole na nyamia. Bwana. Umasikio ya. Owe yekeire umachole. Na nyamia. I'm telling you.
machete. Ogende getoto. Getoto. Ababati wansi. Bakusa bire. Abarisha. Machoge pasi. Bakusa bire. Pasi. Abautia bamba. Bakusa Ochione. Baraka bakina. Bakusa Mailai. Ebota bota. Bakusa Mailai. Ebota bota. Bode. Ogende getuki. Bakusa Tuki. Babugi bande. Bakusa Mailai. Evanisi masoka. Bakusa Evanisi. Sokeribe. Bakusa Okoyo maiteka. Bakusa Mailai. Okoyo maiteka. Echomunyangenya. Eragabe. Mailai. Echomunyangenya. Eragabe. Okoyomeje. Bakusa Maridadi kabisa, wapigie makofi tubakere chinkopi kabisa bantu nabaya kabisa. Bakorte gasingia sana. Haya, mutagete babu jomo science. Homo science. Ine tata no the people. Are you ready for Homo science? Barenga watatu Homo science korango iga Homo science, Homo science, Homo science. Babuji, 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 Babuji. Moretayare. Kora rango yone to bwati ndamu amu. Very smart. Ande kora rayonye bosigete job nyange nyomanga. Inuna bataba ya. Ntakite bono mata. Maito ko bwala bana. Ram ko igo. Anya na iga. Igo. Mapune iga. Wancha na chikura cha job. Aya moretayare. Tindaba igo moretayare. Aya DJ, twende. Yo! Wata iga. Moretayare. Ekechomono sobwata segete. One poigwete. Esite igete. Wata segete. One poigwete. Ata poigete. Chalera segete. Tukutoko. One poigwete. Aye kwa osire. Chencho koboko. One poigwete. Aye kwa osire. Chencho koboko. Tage tomo gambiacha bakwanera manya ko batera ribaka mambe. Aye babu mokungu ngaji achiete. Gochande Aisha. Kwenye bisienele. Aira nego sitairana. Ntobwati haraka, ngobwata haraka. Keita tano otorega. Bono nganjere tuchitange bwangu. Thank you so much. Asante sana babuji. Ano muntu mokongo. Bono nganjere abantu ba minto babu machoge chache. Mwabera abantu bengenjo sana. Aseri tukulia rero. Igontagete asa masikani. Tuarrobe kamuranche.
Twarobeka moranche. Very good. Twarobeka moranche tukirikiri. Tukiri rogoroga iga tukireka moranche na bantabaya. Asante sana. Barimo guterena onyogo guterena maega tutanga abantu bekaranse tent. Please. Asante sana. Thank you. Asa maskani ya bene igontagete utambua aba ngwana barega iga abo bararwe dingane limo iga nande moko babenye nimatenga yona bantaba ngaini moroche buna chiza chia minyokire igontagete mo bantaba ngaini karomo gochaga iga to chakira na bantu baito babukione Sakaria Ondara Omayo unanku barangiri nchugocha Elijah Nyarumi. Yes, Elijah abagaka bunanku barangiri nabagaka bamaskani sana. Nane karabago chaga iga asabagaka bari mangana tari gusareka. Chungu go chaga na barangiri igo. Musubati ku Helen obe stand by naye. Jackson Onkeo na Dennis chungu go chaiga. Chungu wena nabarangiri igo abana bagaka bamaskani sana nabagaka aba nabuo barega ba oye abanye norogongo butambe ekero muntu taite kogenda tambe goika oiwe nga kiorogongo rogukwana na orogongo abagaka aba bachirege ko represent ensenene yegesa kugyonsi Kiorogongoro iga babwatengana yaba bagutukwanira gaiga koranche bangerenge microphone bwangu timati in that order ngakimokwirira in terms of seniority ini mumanye tenga kimokora mangana ibwangu na ende mo babenye karibu sana Buyamono Master of Ceremony omugambye ito Chop Omanga abagambi bonsi ba mu machoge chache na barure usiku wa chumura ngo bakwani ngambu ya moromanzi wono idare to abere no mogoko manene ekere to nyoro mokombosi obo machoge chache omokombosi onyete no Omanga Chop abantu baito tigato te no maene na ande to kwa no maene tochora abantu abangaini ari pungo se va correnda o como montaba very capable o montora añara okora registration o montora añara okora representation o montora añara okora oversighting bueno ngoko ande ona eguri bagatari akwana bueno o monto inere Mheshimiwa Omanga Buyamono asoko nyonaliboga Mabo tobaba toereru abagaka bana abagaka bwegesaku kera abagaka bagukwana tutulie kabisa iga na andi nabangaini bali mbamanyete buna bakubutura chiza chabo buyego igo inutulia kira kirigo bono moka karibu sana monene karibu sana oh yes Maridadi. Very good. Buyamono. Sanitizer unakuja hapa. Niko na barusiria gosia. Ase gitumwacha aso bonge unanta kagerete. Niko na barusiria gosinga twa. Number 1. Jobu Omanga. Njena kita ali America asa ruete. Nkanyora iga lengi umonto manene sana ororo. Iga lengi umonto kunge campaign manager. Yo mongero ko kunga Clinton. Kiri campaign ya manager ensebina Kenya ngimaiga alenge campaign manager nje ka witness inkarora nkanyora abwata basani abange mono orora abange mono ngo sabanga moiso ko moira numura moira tali yaruleire moko moira morora mange kuru America moro inje na batebi mora mange kuru America nara valentera bantu gochaga abakora magendero muta kagerete muta manyete asege to kumo sabera tuensi amo inumwesi amo amana inche inga kiyegoika momoye gento kia ye kelimwa mwaja como arero mwaja como kaneria abakaneria maya byamona sogota nande mogendere kuna gokwane ye abantu bande bamanya bali bataikaga byamono wow mwakere 5 bimo
Yes. Omwenge straight to the point na handa mabu. Very good. Karibu sana mwaka. Kamuranje mwana getinke omogusio ito kapana tumu matoga chache imbuya pare bwesi oyo kokwana potibo inu kakaro kwericha nyarumi ericha nyarumi gare ekarama omouko oyo gake enyimbe automatic ye chopu nyanda oyo chopu aeta bantu bari marete akari nyimbe automatic nere moro tubo joga era buya gusere bobe aba majoge tache bule mwacharo roga kamura jet omotejolane ande bule mwachara chikura egetabo kiaye ate ewodi yiteri dangini asasa atokome kebi tuwe bibire 21 atokome katupure ki chonsi pisori divorce tomo bekere chonsi pi tomo toa ni mo chogimbo toa ni mo choge pasi maate era buya gusere bobe chopu yankenya enariga kiyao lejeta chopu ni goria sisemi tuwe wewe ni mwakirizi wa Mungu omwakirizi wa majoge tate okopya majoge tate ne bire mabyosi. Thank you very much. Wow, asante sana, tumpigie makofi jameni, tumwagile chinko bimbiamono sana. Asante sana. Dennis, oyu Dennis alafu mwongina Helen oto siekere. Mogaka. Yes. Moroseri kondelio. Was buyamono abantu baminto abakione Baikara seni roberi, amona abacha korona togo sokyo mwano ito, kurubu baba, kurubu machoge, kurubu chi. Daba kwa ni buya mono. Ikore ingia, itukolia lero, ariale ingeli mo elia yabene, tuacha go sokya umwano ito. Na como te via una gota kotokore gasi na como te via una tuare mayanga na una mwaro mwaka kwani ga urua una koigereria iga ukoigere weka iga ma ria bageni abaga kari korwa ari baru machoge maate abanda bari maata ari baru ko baba bacha korora na kitoko sokyo mwana itu yoda baya ni ngambu ya mono abantu bamita bakele bago tuka ko uribenje la diriria na maene como so kitore esa mokori borimo oye mo como so kio waene mono beka ma ko do mwezi pi ekiara ko se seni tuacha buya mono omokaka buya mono mwezi ito tiga tukorere. Asante sana mogaka mbiamono sana. Sanitize, thank you. Igo, very good. Na maboko, very good. Asante sana. Umongina Helen, karibu sana. Na bakwa ni mwezi korango maboko iga. Igo. Aba mina moro na maboko. Ke ria tonga iriachi. Ria to kai kiarenda. Igo. Kayara mura mwarenda. Enda batebya seri tukoria rero. Omwana oyo Chabu nyangena, chabu muna momoro cheiga. Abandi ngote abari ngakino mwanare, tamanye tanene. Munanje, ena moligereiri, narorio na tokonye. Egende kanene chabu. Oinyore, eskuru, oinyore para, oinyore baboraka, ababaro kebasiereiri. Oba konyera abana baba chipasari. Ngat moyo tamanganayo. Ugena bana batanganayo mogo te bana biamana. Ababora kamorera. Chipasari motagete. Simo ngino yote birenga bana manganayo jobu go koinyori mapema. Ndo sasa ngoja koinyoria. Asante sana. Wana tiga togenda bomba abantu bitu babomba ba Areva Joseph Keva Amasa Keva Amaja Amaya Kefa Maya Nyabuto
kerege ngai bari nchuko cha bwango iga abana abantu baito kurwari mate bomba ba timu bomba ba ngai muri nchuko cha bwango kamuranje karongo barangeli moche bwango yentendre boche tendre boche nabona ali kiruga iga kinene isoke tendre boche ngai bare tendre boche kamuranje nchuko cha bwango ngai bare okay mbayo aba very good. This is a good team. Alafu Machoge bas Naftali Ondabu and the team. Naftali Ondabu and the team yeno kanako batayari. Bona ba okora iga mo batayari yako garabono ngokora kuruya nkwandi ndove microphone yewe chiase abagani baito bali baachire gaiga. Bona asante sana karonko na kwa list ndio. Karibu sana monene. Okay. Yes. Abantu baminto ba Machoge chache mo special y'abantu baminto babukiona abakwani mwezi mbiyamore nje nalgomba batendere onkolo kunyabuto kenege ona chako witness na bakione ba mwanchire chobwa so kali ke ekura bomachoge ngima nje buno momba korutendere duto tayari kwa chop ande tu arenge tayari kale korwo mwako oriondo agakore swali iga tukasokigwa bona ndo tageti mangana ari ada kore to mino chop please to bako ana mangana ari nomination igie kiama tukomere tewe to koe kura ya ito abo mochumbe abo kora moro bonge moro chomo ndo ni akara kare tu na kwa ile te ticket dia kosa wana ndo amito oya etu na jeta na ikale to tageti mangana ari onya wakione mwanchire chop asoke kori bichikura ande ndo bako gomanga nande tonya ale chop weka tomoe kura ndo ande mondo ndaso ko rwande ga na raja ko muri janinga he wata na chikura anke ko bokion mai ko jigo atake nyomba ine onye mwana ko manya chikura yomba ri tangani abantu ko menda metabere igo Yo mito chavo na kone kare na ti bomba to ko buate sie bari bara nyawo to iwa ngonya ore tikura ko ngororo ndudo buati kande mama yoyo buya mara so ndera omoga ko itakuwa netibuya mwakire nkobi yemerio goite umbunga mwa aite moskuita ya mebiriza to na anda ake moskuita yo. Very good, thank you so much omoga awakwani buya wakwani unaba sacha ikomi hane na emeronge bere na mwini. Thank you, karibu sana. Abantu baminto abakione nje no momba bakutendere weke maiki kabisa mwaka lema igo ora ngata ya abantu baminto mbiyamore na itu tu arure tendere utakubwati shop bune karanstaria garu eta merk mbakare ne ndugu ya no ontomana ki genda ngo witness na mbamwanjete ginswali nare ko bori kuna mule buyaiga mubwate chikura ekiagara moko ira monto bunge bira chikura mwabwata chikura njira yako rango yema bwate kura kura okay oya mubwate kura ine rera chore chopu agende parliament ata maria dan kefa amaya kurutende biamono. Wow, thank you so much abageni baito bagere chingo bageni baito ya mwibirisa to naende. Very good, thank you. Abantu baminto mbiyamure mwese mwanjete chobu mwanjete intunabamba bako basapoti tole na ngakimogoteba chikura moko baga omo aka chikura chose piasamo omo kione omo baba omo chi nomo machoge chikura moko baga igo mware to na bi igo no monto que tomota que tena enda ya na ngure intomo tagati tu amata chikura chinyinga monto bota que tiaki abasacha mora moko ta chance ntote tamo anyarana yamana kakino otura tres sawa tabu pipiru asante. Bas. Karibu sana. Asante. Intuo tuacha gaiga soko ligere torenga mwanje pego so kyomo muna mwa masokiri ga tare ende asachare techikura.
ende kerago cha wocha na atara karokia banta marioga gakorokia ngo ebi na biota kupiendre na ende nyomwa mwanche kurwaiga wata bokongwe na indu do watisi elieta nare. Asante sana Aleva. Elebia gusere bobe. Mwaka nara aliyokuwa na job. Mwaka nara aliyokuwa na job tima dio sine gweta manganaye. Ngana niru mugaka gitakuwa na oteba nga anye gogo jikoendesera kasiria obura asedebe banta bamba hoja gukwabira. Iga ikora nchiri ndio nsirio gukora elieta litoke garia. Oro iruke oro wawe na mangunguro gore kende gionsi. I make sure ngelieta liao never independent never watch lakini elieta liao no likora theki ile gari. Abo mwata baigo. Bas, no kazi kwako. Otola around hiyo kole gosori iboko to wa. Aya uwa ko iboko. Yes. Watch, abantu wetu watch John Ongiri, Shem Otuoma. Yes, alafu tutuare timu yende kurukwa Mr. Dennis Kamau. Kindly muna kubarangaligo nchuko chibwangu. Muna kubarangaligo mwache bwangu chisi chite chiminyogete sana. Muna kubarangaligo mwache bwangu nande mama yatinu na antaba ngaini. Mama nyetenga kimugo kwana muna banta senchero yobo ngaini nande mura bingi. Elebia gosere bobe. Karibu sana, karibu sana. Abantu baminto mwezi ngo bakwani ndiye mure. Ngakibono mwaro saiga kero chinza cha chire ngo kwane deke. Mutalibo. Asamarieta igonkoro kwa Shem Otuoma. Inche no mo chikoru mangere. Ase balimo kongigwa nche nabere ngo tara no borai wageti lakini ngasuka mage kyagera nkanyoranga abasaye baito go bachandegete. Abasaye baito muna boni ga bawo chokora matemu abayibori bakumetinga abana bagochakuraga yosiko. Abana bali chi university boni ga bayibori bakorera chibasa rinchira enanwa. Chipara cheito moro chebuna chire. Bono nimbwate nav grounds yoko bateringa abasaye baito no connections onyora meaningful jobs nemme chando. Bono ga kionda itoko abori abakione. Mutagete toirarorere amagosa ari twakorete gose mutagete togende gusyo. Bono nchira na tegereire na igure nani no mungaini ndetara nchino mwalimu ngosomie college. Nimanye tena kia abana baino bachandegete maria. Mutagete basomi lakini mubwati chibesa. Chora oborayo buya boranyare bakora proper tracking ya abana baito andonse aseba basoma wetani ayikwenda kolero mwishimi wako chibesa. Pone ke tuwarigere ntuna baochi tokarongo mwishimi wa job tokamuriye ntutweka tokamuboriye genteke ke tuwarigere ile nabo kunyara gukwana bunge tokarora babo wino enjera bago kwana bagenda ari gabari kirwa banno 20 mara moja tokarana job nanyare bona abakione onda itoko bateriga mubwata chibesa. Rojo bongoga ige twarigere job twakorire abantu mbachane nkwane ngansu lakini ntuna baochi twasibire bono konye inu mwanjire job ntuni ngotocha gukana bono mweshima mbanga wanjire mweshima job bono konya maene mwanjire mweshima job mumwanje tumuire bukyoboche pende nanda senko abutambe no bugambi bokoba nche nanya gokora cheche nande nanya kongainereria igonta giteko batya bangina abamintongo maene buchinde kanisa gitindi kongainereria igonta tagete koero mweshimiwa Job the next member of parliament obo machoge chache igako ko kiongozi honorable Job nyange nyomanga yiri kurabire. Asante sana mwalimu, asante sana. Jared Miruka tafadhali uingie hapa. Thank you. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Marieta nguru John Ongiri koruboch. Beto ko tema ngana bere. Job wali na mumanye 2005. Karatu wale wakora chikura chirichia youth parliament. Onye moiwete. Na ringo mo secretary general unyambane. Job wali ga ringe treasurer. Tukatara bogirango obasi na bomachoge. Ekera federa chikura Job akamusupport. Job ga ringe side yende. Ikina example yakemo. Igonga na bwatende ndabu. Agacha 2017 walimu aligereti akaurwa. Achie tuko protest akaenda na okoboko. Bwana Yesu asifiwe. Igona bwatende ndabu. Ekera ena ne okoboko. Mutale wanje na ntutu muiraniri. Job ngoko tebye ntakemo. Oinyoro bana chintakana. Oinyoro baboraka. Nabanya nabagaka. Abasaba iga. Asoko reke paokere konya basae. Baso ichi company gari Nairobi, Bosongo, egere baruma iga matoba hii. Mosese niwe. Asante sana. Thank you so much. Huyu anaitwa Jared. Very good. Jared Miruka. Asante sana dadi. Abantu baminto babugene mbemore. Samaritan ngoro Jared Juma Miruka.
Omusani ojo bunyangenya. Omochi kurugembo. Ngote baiga. Abakyone ba minto ba 2017 ina wantabaya. Mukatwakira chikura chonsi pipura wocha bochi. Lakini tuwaba disappointed. Ekine gente pesana. Actually bona abantu babuja okanga bochi toraba be. Kumbura omuntu oyo omoro omobe. Kambora anche amagosa ari akora 2017 nto yairora lero. One goyo no mwaka bw'ekikura ky'okugenda. Muntu ndetaba ngaina ng'omuntu naruka rumuya kubwajo pori tu atestri. Ekera abwe tu nomination 2017. Igaira ntakate yawo machoge mbuya mono ewo mwanga chiakea. Lakini chiakete. Ukarabati ya korre tuchikoni akakani we ticket. Bono togo tebaiga. Omo muroyo no moremu. Igaye gweri baga ateme kurabo machoge. Abantu baminto onye tutaite kugenda no mumuroria kwikatora kia clear sign ngai nukorgo kiona ntobubwate nande kertoko motwara kwika tutwara umuntu yomo tutware kirengekemo ntobaze gutwara abantu babiri toko bagana chikureji indoje ngarande jiko salika tafadhali ena basorere akamoranche diamo yaito ibencho yaito kamoranche onye mo waka chikore tikatoka tuwakere jobu manga nyange. Wow. Tuwakere moiga tukure esabari echake. Mbuya mono tikanya saba koni. Asante sana mbuya mono sana. Okay. Mamba. Kunengo iga. Ene juu ya minto. Karibu sana. Yes. Asante. Asante aliyeka ngoro kwa Dennis Kamau, kiongozi wa vijana katika eneo bunge la Machoge. Walivaka katika regesa. Umongwana royo kunyagoda chipara jao Machoge chache. Inche mwako iwanga Kamau kuro Machoge chache asingi chipaje chimbe. Bono nche na achire waiga makiongozi wa vijana so Machoge chache. Kumwakikisheroyo minto job nyangenyanga tuko nyuma yako kama vijana na raundi hii atupangwingwi. So abantu baminto baruguro waiga sengera maate ige toige entekemo. Epata ngo montora nyaro Machoge chache akoro kunga chop nyanga bumanga asali batamanyeti umatoja teya sema pia Kenya asinga jebura yobowe dipara nchi kuna tojire boche iga dipara kinga makori asinga jebura yobowe omo muroyo iga ni gabu atapashali tiembe tasu yango batelinga mochole moga suka chora chobo singa jaro mino ituga motora singa jaro murai oranyaro Machoge omo ngwana yogetie propor faminuka na nikupwana iga awo tapashali tiembe chipasa litali gotoa bobasi yaruro bogirango yaruro kaya ya yaruro Machoge chache abiste chigesa akalisugu bono muntu no ntuma trust bwe bono iganso ya kale abante bachana bechi fuskuru bali bechi bono to batano muntu ranya Machoge chache ntobu nyanganya bomanga na mimi kama viongozi wa vijana tumesema kwa kauli moja nga tumunge mkono ngalinda ganda ale bunge atakoyibra Machoge ndio sio wewe bono ndikotora mange aki omongwana yosaire kurugo mwana kororo sao osaire ile bakire betinyi basarura ali ruangire ko rudo roso bako nyomo ngwana oli atinyi basarura robia mono. Okay. Mwaga ngakiugo tacheme iga Alright. Buya mwaga goria lakini lende iyo ya eta iga taliba lakini kitu na banta bangaini yo no lende aba erod chinsa senchita uka tacha bande mega mapema kono mugasu jiko ya parakoba bona in a special way asencheri yabena bantu baito Machoge imanyikanite sana as music na onye abarayi bari giti mba kunyara ko embrace abantu bakuvuga music yakora intubuna abantu bechi radio mangana to kukwana gari 10 asemia 90% yemero billions yechi radio ne music karagotegera buya onko gendaga na tebo mwibira na kora tiro mugano ngokora amatera na ronko bugimono bono abantu babo Machoge bamanyikanita as music na umheshimiwa, I want to give you a challenge. Abangi nambale iga tuwara chinkwana mandaro mapema ba tigirwe baraba buraka amonechi band leaders bari chiabo Machoge abantu bari babo natali bari basirete abantu ba kabisa ba begitu musiki mokongu kirenga kirege ndetiye kubuga onye musiki Machoge turi kubuga
Kuranche omweshimiwa Nyasaye gagokonya abangina baria obarigeri boronge arafu ne chibandi chiri chabo machoge gaiga bagaka bari barakore gasingi gaiga obarigeri boronge. So on behalf ya bandi ya machoge na on behalf ya chibandi tiganga bagaka babere bakwana kangana kamo mugako yo tari korra kini gitaga o kebugie soro tima tinga yawo kerore mugaka tokwani. Minto mwesi pibo machoge ngimambu mone. Umanyete kiatua kwana bwana. Yara ukwana bwana tuliko la soma hii. Siasa na ande siasa no buluyi. Machoge taje to ulinge mono. Because wani chipara chiyo kende mkeyo. Tokonya lenga ki to chore mugambi okoro kuno. Job nyangena umanga na tokonya. Chipara china gitari na tokonya. Chusukuru muna mwaigwa na tolenga yali atosukibosho laba na muziki mheshimiwa mostly Machoge temie temono ntuko atibiyombo no nyebisini so wanja kwao tokonye police byombo edule daudu twara makondo to ko mera mugondo ndoko ande nangi twati ko fe so wanja kwao mbuya mono. Asante sana Mogaka, thank you so much, asante sana mbuya mono sana yes band leader. Asa Marieta ni wangoro ku brothers yokoyo mwaka maite ko mweli ese bandi yane Machoge Victory ejo mugaka otara bansugumire no mugaka obaigwa na nyagaka bo mweli onsinsia banisi amona abanisi mosota inare bandi yaito etigarete ntaka pi twabere to ko bugiti sani kinyinge omwesi miwa twanje tokonye etokore mabuya pi Nkwe sani yago muna etokulete totabwati obukombe nkando marungu omonginorie marungu agankonye byembo ese ninto marungu nandi twago korega sikomo omonginorie marungu na are gaiga na ndo ntaina ka kitogende nchikorigereri tobu nyangenya na nere na kya korokana na arema nkege ntenda ate ya amate ne kenyorgi to gyonspi na ba Machoge bons aka chikura kore no moyo morabu tabwati takutamwe kona ko nyuga yes kaki mbiamone se libaga. Thank you, asante sana, patia hiyo microphone, asante sana. Daniel Munge, Daniel where are you Daniel? So Daniel akimaliza tutaingia kiwango kingine asaba kile baito besiko bali bakirega iga tuwate thank you so much, asante sana Mr. Daniel, karibu sana. Biamore igonko kulimono ekere eliyeteria Nyasaye ligo kwan Bwana asifiwe eliyeteria chafuwe tumono kwa tumegetenga ki alifa togateria abantu Bwana asifiwe eliyeta Bwana asifiwe abantu banyasaye bakarioboa bakamwachi kura chinyinge mono akagenda gatiringe eliyeteria Nyasaye elibono ligo kwan Bwana asifiwe no ninja sire na kumia nari ko swa brother nyangenya to base kuchimega eliyeta Bwana asifiwe asema Machoge lichafuire bobwe inchune nchere ngao my brother nyangenya to asomete naye I think ento kumanyana naye Job nyangenya ngona akoleta magoso rio kino boys akanda angeja gatakanga akeli boko ekipu kia edward kuraramo nkanda ngamote Mr. Job nyangenya aliyene brother yani gonko rusega na kwa nyakoiba akameko manya from 30 days tanga ageti kaboko akaoroki Sikwane qualities chomoga kasi wa enga kiyoso mondao da montebi gore Job na debi Job to so materi okino boys agata ko ngake riboko nkamanya agankanta ko ngaka riboko nkamanya Job no mogambi ni ntubari tu arete tal fagiti to kamare tarifa areli kho munango kwane igana na banyu wete nije Daniel Munge ne group ya bantu tu arenge 20 pako mogambi ona kananga na tegerete Omo assistant chief ona kananga akandangeri tuko ya bantu basi megeta Matoga sengere para agante bero mwisi wa torete
babwati muntu kubakwanira esali mu majogari watchdog omuntu omwete over 12,000 chikura akoro kwe watchdog my brother para chido jisarigete tigama antramu kudo tigama ana cranship tigama ana yuma tigama ana yuma kione tigama ana yekabene yons jobu nyangeniga sotenite yokido boy suneke boy atenite bakaba mani that's why to the machore atigama ana wiki nyomba totenene muno machore chaji turani mega adokoregas ke arusi abantu bari basidiye bari matari abantu bari bacandira abantu baito bari kwa passes akonya bagori shirari bagori amari bokenyera kubabwate abantu bari bari koti immediately kawa sobugambi chiabagoire wana Mr. Onderi, thank you a ministry of education ega sirengi yobokora abantu bami ndagetensabe ko sabagweka ikotwa sabetina alfa muruka ajibeba kamwane ajitine premium di korre yanga ya yoko kumya watami to mwatega Daniel Munge alfa ga tabaka buone tukamuraelie kura lakini akaenda akasaringina wote ni ndivi choices na tegeta abantu baito machoge tena kidesi dienga kana abantu ngaki abantu bosi chikura abantu bosi la CDF para answer kura bisbaka wataki mukirambare asi Mr. Job abantu baito bachadri batete kipase batagete tigato sabe Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sema ni asante kwa neema, asante kwa Job. Mungu wangu, katika jina la Yesu, wewe uliona David wakati wengine walikuwa wanachaguliwa, lakini David anaendelea kulisha ng'ombe huko mahali alikuwa analisha. Mungu wangu, Job amekuja. Ninajua Job kuna qualities za uongozi. Msimamishe, mpiganie katika jina la Yesu. Umfungulie, umpake mafuta anapoenda kusimama, asirudi tena venye arudi nyuma tukaenda kusupport mtu mwingine. Msimamishe, mpe afya na mulinde. Haya machaji ni katika jina la Yesu, na sisi sote tuseme amen. Sante sane ruoti amindo kwa wocho kile tata kwa wocho kile kile tata. Aya, Naftali, abantu ba Naftali ondabwa team, please moko ba benye ekokora chise cha minyo kile. Naftali, karibu sana. Thank you so much for coming, Naftali. Evans ondabu tali Naftali. Oh. Abakione simwabe tambia mole igatokorera nango iga. Bia mono sana tundu ayitimba ile mangana mange. Egento tuancherete chobu ekemo. Chobu na tebanga epasali ya CDF. Nebintu ebimbigo isana bana abange mono nchigo isana chioka chisomya abana. Network ya Chobu nyangenya nene. Naenda aba America kero bagwete mu Kenya no mu chumbe ibo bakosika. Omwana ominto Job. Boko abo bo chumbe. Ibo totage toanse Job nyangenya Enterprise Fund. Ni Job nyangenya Enterprise Fund. Chibesa oreta kuresa basani ba okuru ngombu tutuare fund tali okonya abana boka. Abantu mbalega babwate biashara ndogo. Bible soft loan bagandrene biashara byabo. Abantu mbalega bakore bintawa ndoba sikori ngana abana be school book. No bwate the ability na ende no bwate the will. Omuntu bagatonya neme sibawo chikori mamanse Bible chibesa bandi bachikori neme simanse. Oyo tagete ngano mena koni ai kuchibesa ko Job nyanganya Enterprise Fund. Good. Ai kuchibesa ansere biashara. Na ende mupango ulibo ko ira abana America. Ekeroko mu chumbe ni mate ngo twara chance chinyinge. Kuranje Job. Ekeroko mu chumbe iyo tagete ira abana America, abana bandi bagenda America, abandi nkoli mabakari. Ndoba sikori yero ntekemo. Talibo? Yes. Eyo ntokyo moerio. Job kuranje abantu batebire rega abakione nche na rumo choke bas ekeroto ya itega kero Job atamu iri nomination ekera arure tumo nomination to weta abanyi na abari bitamariga bagateba ntege Job wakora to korona na Job yari menyo Job nera akorera lakini ekera kwera nese ari siko gwetinya maribu ekoro moremu amariga aitumotinye round ye mbarenga bagatanga totinya mariga round ye amariga ya totinya abakione ninwe ntoba ese koibo mangana naende mubwate mangana abere moto confuse
moto ni na saa moto uwe sora jinsi nyo chons na ntobu nyangenya asa yamake ntobu atana bantu baru machoge bas na ende gaki abachoge bas tobu abantu bawanti tabangi aba murambale ga baru Mombasa baru Nairobi babo Don babo engineer kamora anje ba konyora daga lions ba bakuane wako wapi wako wapi where are they Don Mombasa Nairobi Don station Nairobi wherever you are ine timu ya machoge bas very good thank you job baru outside Kisii because of this kamora anje tosike job na ne job is our next member of parliament 2022 ngokora tigantewe job nyangenya mbogote ba 2022 job nyangenya na renyuwa ngatomwa maskani mbia mana sana asante sana wana inwe amalieta gose mochoro yomo ego very good asante sana very good asante sana bantu baitu ba machoge basi mbia sari baga amalieta neri kogeka kurumisesi machoge basi word vijana timim yanangaria wamama timim sijasikia sauti bwana vijana timim yanangaria wamama hai mbaya mwana seri baga awanya mogo tumigaiga program mu maitene ya job ige mbule tutuera umara yo so wanda kwago igato kwane ndori bari yigo cha kuri machoke bas wote ro tepaka toi kabukione okay safari ndam tania safari kabisa dokore diameremo kabisa etuacha ko witne singa owe maene mwanchire na kuchabagambe mwanchire chabagambe ndio sama akaiga barabara pidina barabara na mwanchire ni chabagambe mpeke tangani ya mheshimiwa wangu saba mpeke tangani gogo saba so wanda kwao gogo wate tune ngura wangu tebeke busi chipara cheitone chimbe yani mwogo soya otokone chipara na ngana wangu safiriza na wana matoke banyare siba gweteri mito byao baire ko kibosonga aria boni abana baende kisukuru ebento gya kabere keto sumbwete muno machoge kisukuru chaito ne chimbe mwana wantasu kisukuru chaito igana nto bweka na muranzende omwezi miwa nago sabaiga nande oso wanja kwago kiribuisa to iga ake mwana we university na some siringi kiribuisa to omwana we university omori ke siringi kiribuisa to aende sukuru mamilera bamondo toko ko saranga mokore mura ti constituency ne tiko kora muno basi ba kora sauti mogiranga ba kora abana ba kwa no pase ri tiri bukomi omwana asoma na bwana omwana omongino no mutaka omongo ako no mutaka agataya goke nera mambia ba monto okura kwa saba go itomuno mu machoge koso wanta kwago ekina kinare go saba ayane to kwane wow kutimambia mambiende kuna nyasaya aranje biyamone mamba ine mamba ngere sometimes waka where is the sanitizer my friend where is this guy I thought namba waji kusaba ngori waji kukwani mwina kibera kila okay mbiyamono oyo kwana butalio chie kunyandro kurwali machoge mate pi enako waterie gentekemo inturo machogo chache kurwali mate bonyanja tuanchire nyangenya agambe baenda wanchire wow baenda wankomusabira nyangenya okorira mangana mange chinyagitari chisukuru na kerekemo egentokene garo mwegenwa na ende igaro mwiwe engakieri a nominations chiarenge kara ba mwiberete erega batetinga na omwaibae kenya sakoro wanja kwaye mbuga akorete bono uchire na bone mota kumatarana yaya mbalenga wanjire koroko koiga mbuya mona ya sawa siseni asante sana thank you wow igo abenge igo straight to the point thank you ko mwenge mano sana nkwani abakionenga wairire nchasa malita ngoro kwa nyamba so yo sedekia egento nale kubori mwairanirie abakione mwanjire nyangenya tinda tibono gotebanga mongiraneri bono ntate kwira na somo ga nyangenya esababu to koera chikura na yemo you are young obwate future aspiration ose korigere bo machoge ga ntu abwata kaeria
na intuntu atagete chikula tobuate 121,000 tobe gavana ya Kisii. Lakini katika lega kalira itu gatutukani ekerega atutukanire tata gambira abantu baitu buye myaka 10 yoka obo gavana ya Kisii na intubo machoge tutware gavana tutware machoge egeko erantogo siria aspiration ekizo kochete iyo ndo yakabira abantu baminto tuenspito iguana nyokia maoko kangangwa keto chop nyangenya chikula nyasaba seseni naende mo chenchi mtu ao mugakuria epenseni materia timoke epenseni ya isanire iraria bagora kabona 400,000 ya kule epenseni mumanya gutaka gototebi na ndi mubwate eriende ene ya moto bwate machoge pasi itirobote aba mulaga kubugo tokora kwa chikula ni ya guchira gaso mwanori asaba seseni. Thank you. Sante sana mugaka. Okwanda ichi point y'abantu bande batarakwana. Naye gogo chaga iga. Ekarakari okwana point yende tai. Ora metobo ko machogo passport polling station ya Nyamiobo. Kono kurmate, kurnyagenka mate banchari bakatwacha koikagotharogoroga iga aba machoge pasi igoya eyo katebana nyanganya vieka. Gotharogoroga iga kinko manyanga inunga ta morenga nyanganya. Onye tuanjire kurmate iga tandi nyanganya no mwana no mwange itangani totwaro bwanchani nande totwaro bamo engorie sibirara gatato no nyengusa ke gokarati te ko butoka bonna into soko twaro obamo igo nyanganya to ko moeti akerwe kura mambi totanga serunga nyanganya karati oire nande ni maetenga omwezi ni wanyanganya nabwata mabera akokora baboraka akokora na bandi bari batande tani kinga tebera igo iga eta kisukuru chaito abana tinga chiariete agatokonya bikoro to sai numero chaito na konya bo aga eta kisukinya gitari chaito chinka agatokonya abangi na barwarta batabwati besa batabwati ncherende abanje bakarusi wa maina abande bakarwari wa maina osa nande ndora mwakuraba mu chumbo ito toko mamo chumba kago tugambira moroche na bago tugambira na ende twanarire kabera aga iga twakiroje bokione twakietinga bokione twagende skuru bokione omwana chabwa asokire isiko nara tarantara magenderero achori Biden ko America to aba machoge pas to bare mbuyamana ande okogenda ko machoge pas yegeri ko tokore karibu na bangina etoteke tekarara kwa bunge ate njeje teri bo bachari rusiopi ngura machoge tori baba mbuyamana kabisa aye tata next time mwe buchia bangina bwana karibu mwaka mbuyamano moiberania abaminto twachira twarude machoge chache negento giatoreta nogocha kwakikishira omochumbo itogo chikoba okorokucho bunyangenya omanga inwekero muri gokiona moigwete machoge nyangenyo ikiro tokonyire onyogo tokonya ne chiwesa chiaye ekerara nyore state fund nago tokonya zaidi ase obokobo bore bagenkimba na kobora nonye ninka omuntu nachatuboka so kogenka yani aso goteba nene chikura korigi ya mukanie motebi chikura nchire omachoge nchire bo chinchire bombaba tigato tige omanga se tie record kobwane chikura chinyinge ase bituo byabo kyone mbuya mono nande tuancha neru no mongina teba ne campaign goko end around etaboli ncho mbuya mono. Thank you. Asante sana. Thank you. Pastor. Abakyone bamitana bakwani mbuya mbore mwezi korango igamaite mwarosire na itira arosire abanjina negero rishoko rupo tukko gocha koraiga gaki guze mongo moyo inje Samson okemuna somiga banafunzi bane no barari na barorire ibenje myaka 12 boarding ima matagaro abaisike baito no baso ageta nkitutaero mojokororia kiagara deja kama no bare komo my brother mubwato mokogoti inki egante bitatanga ki yandoro mane gato ngainete na akikishire ngao ikirenga kitogote byo monene inibantu twari problem mwenene onya bire gaki onya bire o twari problem mwenene ko iruka gocha
I have been following his travel. Aliwinta nero. Aja banyora ndege te gutwa na te kuimoka. Bona baite ko yobo ngaini akajikueta Europe. Nanga nyo mwana mungaini akajikueta Europe akamago tekira rero. Ngatumote byo monene. Kakia sinini principal sinini kakomoranje. I've been in politics for so long. Nyange nyano mwana omoke muna dauti biya abaruti batakere ko egukurwa koruenga kieri abaisira batakete mu boti abamura bachete babwate bikuba abamura bamwabo eprove kiete batali oyo bagataga singa kararia kakari kubekeke sena giroka ngayare morete akaraja bagateba onero monena ataketawo mu boti ngakima bateba Wane miaka ya nyange ya tokori ose IQ yo monto. IQ ya gentoki. Inche naba chairman yes guru ya ito. A secondary. In fact what I saw iwana risaineti. Akaro mungwano ya kete agasoa akanyora sidia bunoere. Otoma 1.5 Otoma abantu muna contractors anye procedure ni rororo atarese kur mwairu kibesa ninu mo saranza mori contractors mwati bataisi monyoro muntu mwa kuri interview mwa muntu atenda akore gasi with negotiated pay bonda akamanya goita akamanya gotoa 1.5 akatuma contractors Tore sukuru chama nitu. Mheshimiwa tumira abantu contractors bati bakore emirimo. Tukubabona kimowo je procedure nere umugambira batotebya. Tatu kajikukana ya procedure teribo akawiti held kibese ekyo. Akamago demand in design esukuru emanya ko ekukibesa. Oyino umugambi asenge ekyo asenge nyirakage naruja abantu baminto mbako mbakore mara I had to resign. Ebitage byakoliru byogo kumya message here egento kende excuse me ebintu nyange nyakolire tigamba teba nakolire ebintu nyange nyakolire maate seito ebintu akolire seito maate yani kakiti kankole moede na sabiro moede kayemo gankore ngokora ndimero tuchuka gakore ebintu akolire kinyagitari kiama atore equipment Jones nondo mo committee obwege tuki dispensary oretire ebintu ebirogo oretire abyabare mafu kakiasa yamake nabasabira maya namanyire mwaro sire tana kwa na bono mbuya mona nyasa barende. Asante sana, thank you bimono sana mwa komento. Asante sana, thank you so much. Bono igonko genda se list ya abashimiwe baitu baikirega iga, lakini nyuma ntarareta abashimiwe baitu alafu tumana kugenda tonyore ntubwate team from diaspora iye kuwakilishone president of the Kenyans in the USA tubwate nabatebye tubwate mu MCA Amos Kurwa ase wadiri abo